Mengenai bubuhan pian lah, waspadai cuaca ekstrim nih, Lydia ai. Ini akhir-akhir ini pina kada menentu loh, kena hujan, kena panas. Bujur banar. Nah, memasuki musim hujan dengan intensitas nang tinggi ngini lah, kula-kula, itu banyak banar potensi pohon rabah wan jua batang patah di Kota Banjarmasin rahat jadi perhatian gasan bubuhan pian. Dinas Lingkungan Hidup bersama BPBD Kota Banjarmasin itu baupaya maningkatakan kewaspadaan wan melakukan antisipasi langsung di lapangan supaya kadada kejadian-kejadian nang kada dihandaki. Nah, kaya apa habarnya? Ini gasan bubuhan pian sabarataan. Hujan nang mandarau bakajutan wan baangin-angin manandai musim hujan di Kota Banjarmasin. Kondisi cuaca ekstrim kada hanya manimbulakan ganangan banyu di sajumlah titik, tatapi jua maningkatakan resiko rabahnya pohon gonol wan batang patah nang pacang mambahayakan pangguna jalan. Kepala Dinas Lingkungan Hidup Kota Banjarmasin, Alif Yospahlov, manyampaiakan DLH sudah malaksanakan antisipasi dangan malakukan pamangkasan batang puhun nang parak jabuk wan baputinsi patah nang pacang mambahayakan pangguna jalan. Sekretaris Badan Penanggulangan Bencana Dairah, BPBD Kota Banjarmasin, Budi Fitriadi, jua mahimbau kalawan masyarakat supaya mangatahui ciri-ciri cuaca ekstrem wan wayah panghujan disartai angin ribut. Kada banaung di bawah puhun tatapi mancari gadung atawa bangunan gasan bataduh. Manurut prakiraan cuaca, intensitas hujan labat disartai angin ribut masih baputensi tarjadi di wilayah Kalimantan Selatan. Marga ngitu, baantisipasi sabarataan diharapakan kawa mangurangi potensi karugian wan korban marga pohon rabah.